Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Tuti Purwati. Saya kuliah di UT jurusan PG PAUD. Saya membuat video ini untuk melengkapi tugas PAUD 4304, pemantapan kemampuan mengajar dengan dosen Bu Yulia. Tema kita hari ini adalah binatang, burung, yaitu ciri-cirinya burung tuh ada sayapnya, ada bulunya, ada ekornya, ada kakinya, ada matanya, ada paruhnya, dan dia bisa terbang. Burung itu ciptaan Allah. Burung itu makanannya cacing, jagung, dan burung itu juga dagingnya bisa dikonsumsi untuk manusia. Baiklah, untuk lebih jelasnya kita tonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Kabarnya hari ini? Baik, terima kasih. Tema kita hari ini adalah burung, ya. Nah, burung itu ciri-cirinya apa? Binatang yang ada apanya? Ada sayapnya, ada bulunya, ada ekornya, ada kakinya, ada matanya, terus bisa terbang, ya. Ada paruhnya. Makanan burung apa? Makanan burung? Cacing, jagung, terus apa lagi? Telur, ya. Terus dagingnya bisa diapain kalau burung? Bisa dimakan, ya. Ya, dagingnya, ya. Terus burung adalah ciptaan Allah. Baik teman-teman, ini warnanya burungnya warnanya apa? Hijau. Kalau burung ada warna apa aja burung? Burung dara warnanya apa burung dara? Abu, ada putih, ya. Nah, banyak, ya. Coba macam-macam burung, burung apa aja? Ya, ada yang coklat, ya, warnanya, ya. Apa lagi? Burung elang. Terus burung kakatua, burung merpati. Nah, kalau burung merpati itu, ya, itu namanya burung pos, ya. Dia bisa kirim surat, ya. Dia bisa kirim surat, ya. Pintar kalau burung merpati bisa dilatih, ya. Jadi kirim surat dari satu tempat ke tempat lain, ya. Itu namanya burung merpati, ya. Ada burung yang burung gagak, ya. Macam-macam, ada burung apa lagi? Ayo, burung apa lagi? Ini burung apa namanya nih? Yang kayak gini nih, yang di sawah nih. Uprit, ya. Namanya burung uprit, ya. Namanya burung uprit, ya. Baik teman-teman, yuk sekarang kita nyanyi burung. Berdiri dulu. Berdiri nyanyi burung. Sambil mewarnain, ya. Yang lilin, yang pakai plastikin sambil menulis tulisan burung, ya. Ya. Yuk. Yuk nyanyi burung, yuk. Siap, aman. 1, 2, 3. Burung kakak tua tinggal di jendela.
yang bisa? Siapa yang bisa nulis burung? Ya, Rayana nulis burung. Baik, terima kasih Rayana, sudah pintar ya. Tulis burung. Burung itu tulisannya hurufnya apa aja? Bacanya? Baik teman-teman, terima kasih. Kita juga bisa membuat tulisan burung dari plastisine ya. Ya, plastisine tuh kita bisa bikin ya. Ayo teman-teman, gampang kita mulai bikin. Ayo, burung ya. Tuh lihat tuh, tuh tulisan burung ya. Ayo hasil karyanya tuh diwarnai, jangan keluar garis. Ya, ayo kita baca berulang satu kali lagi. B, N, U, N, G, U. Ya, baik teman-teman. Siapa yang bisa menceritakan kembali ke depan tadi yang dibilang? Ciri-cirinya burung. Ciri-cirinya burung. Siapa yang kira-kira? Ayo yang warnain terus nanti terjadi di ke depan ya, di hasil karyanya mau difoto di depan. Ayo ciri-ciri burung ada apanya coba? Terus? Ada sayapnya. Ya. Terus ada kakinya. Kakinya emang kaki jarinya ada berapa? Ciptaan siapa burung? Burung ciptaan Allah. Bisa apa? Bisa terbang. Warnanya apa bu? Warnanya hijau. Burung apa namanya? Makanannya apa kalau burung? Apa? Jagung. Terus cacing. Terus dapur. Dagingnya bisa ulangin. Dagingnya bisa dimakan. Ya tapi bukan yang ini ya sayang. Ada burung-burung tertentu ya. Ini cuma contoh aja. Terima kasih. Area. Baik teman-teman. Coba hasil karyanya sudah yang sudah selesai maju ke depan. Ayo maju ke depan. Ayo maju ke depan. Ayo. Ayo yang sudah maju. Devano. Ayo. Ayo, yang sudah selesai saja, yang sudah selesai saja. Baik. Ya. Sudah ya. Teman-teman. Terima kasih ya. Sudah selesai hasil dari burungnya, pembuatan burungnya ya. Hasil karya pembuatan burung. Ayo. Ayo Rasya, latihan. Ayo, siapa lagi yang sudah? Siapa lagi? Dafir udah, aku selesai bikin bukunya. Kasih ya, terima kasih ya. Dan terima kasih teman-teman, silakan duduk kembali. Sekarang udah ya semua ya, menceritakan kembali sudah, membuat kata sudah, bernyanyi sudah, menulis sudah. Sekarang kita sudahi saja pertemuan dengan tema burung. Sebelum